Chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song wanama singcha belai khe o mangpili nuk khe norok bo nogo achuk tei wanajaknai. Ani ang ulgo khasing obo somudro ni twi hai borok bang tei o jaga o, borok bangmani. Tamni bagwi hingkha hasteni bubagra phai sok paimani bagwi bono lamjak soknani bagwi khum mala bai khum bai khe bono yajak soknani bagwi hasteni Tiprasa rok tini o jaga o Tripura ni laibuma o kaisa laibuma swijaknani thangwi tongo, tamni bagwi hingkhe nugwi mankha na kuno raj political party ni bodol ni bwkhak twi obo hai khe kaisa kotor luajimung ya obo, obo puila jati aboni yagulo party je slogan tongmani, a slogan no tini Khumulwng ni Dukmali hati o luajijak kha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twi bai kaisa kotorma rally, tamni bagwi o rally haino hai sanani kok kwlaio. Chwng saltam romwi puila Patal Kanya ni rally nukha. Taini dino IPFT ni rally nukha. Tini khe o jaga o kuno rajnitik bodol bai ringjak ya bo, sudu matro Tiprasa. O ha o Tiprasa wngwi thangwi tongnani hwnkha khe je manthai rok tongmani, je santhai rok tongmani, a sanmung no sanani bagwi tini obo hai khe hasteni Tiprasa rok kuthum lai kha. Mangpili tisanani konai ni mangpili bo phunuknani bagwi borok bwswk jora twi bang kha. Hasteni lukurok nok huk samung yakar lai tini o jaga o phai sok paijak. Mangpili tisanano konai twrwk twrwk ayang bwskangni mangpili bo phunuknani bagwi. Norok nugwi mankha na o jora o hasteni bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma bini malkhungo khe twrwk twrwk Khumulwngni bwkhak swkangwi tongmani. Phiyaba boro Dosrambari ni simi no rally o himnani tongmani. Phiyaba himwi mayani kaisa no karon o jora o belai khe lukurokni crowded, lukurokni bangmani bagwi himnani lahar chakyani bagwi bo bini malkhungo no twrwk twrwk swkangwi ma tongkha. Only on Chini Khorangni mangpili o norok nogo aswk twtwi no nai tongo. Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twi dulmung bai tini o jaga o Khumulwng ni Dukmali hati o kaisa kotor khadumani rally. Tamni bagwi o khadumani rally hwnmani le ha kotor gwnangwi Citizenship Amendment Bill pass khlaijakmani yagulo chwng nugwi mankha North East tei chini Tripura haste. Oboni loge loge Bharat ha kotor gwnangwi hor chwngmani eba khadumani kwbangma rally khadumani pandarok khlaijakmani. Obo hai kheno o bill pass khlaijak kha hwnkhe Tiprasarokni bagwi bwswk kirima singcha, bwswk hamya sal phai tong. Abono bwskango tonwino tini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twi dulmung bai Khumulwng ni Dukmali hati o luajijak kha kaisa kotor khadumani panda eba khadumani rally. Chwng nugwi mankha twrwk twrwk hasteni bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bini malkhung bai khe twrwk twrwk swkangwi tongo Khumulwng ni Dukmali hati o. Aboni logi logi ulkuk bwskang nugwi mankha na hasteni Tiprasarok tini Maharaja no hamjakmani logi logi thinangni bagwi Tiprasarokni thangwi tongnani bagwi o ha o nugwi mankha o jora o kaisa kotor choba o ongkhormani kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyaui Tiprasarok kaisa platform o phaimani chwng mangpili nugwi mankha. Obono Tripura ni laibuma o kaisa kotor kuk platform hwnwi chwng saui mano, tamni bagwi hwnkha khe oboni sai swkang Tiprasarokni manthai santani eba Tiprasarokni dal bidal manmungrok, sanmungrok sanlai thani obono kaisa kotor choba, obono kaisa kotor rally ba obono kaisa kotor khadumani panda hwnwi chwng hwnwi mano. Norok o jora bo nai tongo Chini Khorangni mangpili o, only on Chini Khorangni mangpili o Khumulwng Dukmali hatini simi kwthang awaimung. Norok nugwi mankha chwng saltam romwi puila Patal Kanya Jamatia ni rally, aboni yagulo IPFT ni rally miyani salo, tini 30 tarik Budbar, obo hai kheno Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twi dulmung bai luajijak kha oro khadumani rally. Tamni bagwi hwnkha khe je Citizenship Bill pass khlaijak kha hwnkha khe abo chini Tiprasarokni bagwi bwswk hamya wngnani bwkhak thangwi tong. Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya ni malkhung twrwk twrwk swkangwi tongmani norok nugwi mankha. Twrwk twrwk borokni malkhung swkangwi tongo tabuk. Maharaja Pradyut Bikram ni ulkuk bwskang nugwi mankhna, twimani twi bangtwi. Yang uyang borok bangmani lama chaklailiya, Tiprasa rok kuthumlaimani. Obo hai kheno Tiprajwk sikla rok, obo hai kheno Tiprajwk sikla rok nugwi mankha. Nugwi mankha khum bai khe Maharaja Pradyut Bikram Kishore no lamjak sokmani, belai khatungmani tongmani kaisa. Nugwi mankha rajano khum bai khe yachak sokmani Tiprasa siklirok, Tiprasa bwrwirok. Obo hai kheno lamjak sok tongo bini malkhungno yang uyang hasteni Tiprasarok. Ulkuk bwskang hakchal ganani Tiprasarok. Chwng obo hai kheno Dosrambari amchaini simi je Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni malkhung swkangwi tongmani logi logi ulkuk bwskang hasteni Tiprasarok khatung khajani bisingtwi khe sudumatro rajano hamjakmani bagwi simi ya, thangwi tongnani bagwi o Tiprasarok o hawano bwswk jwngjal achaikha, o hawano thangwi tongnani bagwi bwswk tong kesep wngkha, aboni bagwi thansa khe chobao ongkhornani no karwi tei mungsa lama kwrwikha Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwi tini chwng chini Tripurani laibumao kaisa kotor kuk mangpili, kaisa kotor kothoma, kaisa kotor koktwma swijaknani bwkhak thangwi tongmani chwng nugwi mankha. Nugwi mankha chini khorangni mangpili o yak bai yak romwi Tiprasarok kuno jagao piring poroi ya, Tiprasarok bo tabuk bo thansa ko hwnwi, yak bai yak romwi Maharaja Pradyut Bikram ni logi logi Maharaja Pradyut Bikram ni swkang swkang Tiprasa leaders rok, Tiprasa dalbidal mothani adong rok himlai tonglaimani, swkanglai tonglaimani khatung khajani bisingtwi khe. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song, ang o jorao kok sanani thangnai je o tinini laibumao swijakna thangwi tongo tinini o rally. Chwng kok sanani thangnai dal bidal mothani dal bidal adong rok bai chini takhuk okra bipring bai, dara no swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe norokni ulkugo chwng kosom kaisa bana nugwi mankha, o tamoni bagwi norok twi kha, tamo boni symbol kisa chwngno sai khna rwgadi. Omoni symbol wngkha, chwng tini India bai 1949 15 October o merger wngmani aboni bul. Chwng tini oro thangwi tongnani odhikar maliya je 2016 Amendment Bill, aboni against o movement khlaina thangwi India ni constitution boni jeta systematic o thangyawi chwngno tini wak tok hai khe kok rwkha. Thanai January, 8 January o NESU ni jeta uduke jeta protibad khaina thangmani, a jagao chini borokno kokha. A kokmani no protibad khaina thangwi no chwng tini o omono protibad khlaikha. Ebong abono a kosomni jeta meaning, jeta flag kosomni meaning. Chwng o swngcharo ba o India o citizen ni right kwrwikha, chwngno wak tok hai khe kokha. Abono no chwng tini a flag kosomni bisingtwi khlai protibad khlaikha, ebong Narendra Modi no sana naio, bo sotorko wngthung, ebong o Citizenship Amendment Bill no Rajya Sabha o stop khlainani wngthung. Hai ang Tabuk nini yago nugwi mankha The Constitution of India, obo tamni bagwi o bijapno nwng yago twi kha, tamo message rwnani muchung? O bijapno ang yago twi kha, o constitution ang bisas khaikha, o constitution no borok dopha bisas khaikha, Tripuri jati bisas khaikha, o constitution buma matoi hai khe Tiprasarokno sokomorna naikha. Aboni bagwino chini last movement o constitution no je bo, je boni mote samung tangya bo tatal, abono sara biswabasini thani chwng phunugwi rwnai democracy way twi. Aboni bagwino constitution ang yago twio. Belai belai khe hambai nini jora kahamni bagwi ko chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok srai srai khwnai mankhana tamoni bagwi bana kosom yago twijak kha eba tamoni bagwi The Constitution of India ni bijapno yago twijak kha. Ang haino hai kok sanani thangnai takhuk David Murasing bai, sal gwdwngmani yagulo haino hai nwng tabuk Tiprasarokni movement ni bagwi laharo ongkhorjak, chobao ongkhorjak. Tini rajani rally o phai manjagwi bo bahai khe message rwnani muchung Tripura hasteo thangwi tongnani bagwi, Tiprasarokni bagwi bo bahai condition phai tong kisa chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno sai khna. Actually, je kuno dophani no boni puila nang kha bini ha, a ha o bini power, tei o ha o bini unity ni bisingtwi a ha o bini je power. Kintu oro jaga chwng nukha, chwng Bharatborsho bai merger agreement khai hapmani yagulo lokho lokho Bangladeshi no India government tini oro jaga thai rwkha. Sudu jaga thai rwmani je problem, a problem ni phosol hisabe buktobugi wngwi chwng tini kosto manwi tongo. A jagao tini haino hai BJP sorkar phaimani pore tini jebabe Citizenship Amendment Bill 2016 Act no pass khainani thangwi tongo, Lok Sabha already pass khai paikha, Rajya Sabha bo. Hingke o jagao abono methepnani bagwi poder por borok omo khai tongo. Hai phano chwng sai mano, chwng je jagao 30% ni nicheo thang paikha, o jagao Citizenship Amendment Bill jodi pass wng thang khe, implement wng khe, chwng 0% no sogwi nai, chwng kwmasok thang sinai. Aboni bagwi orni bo kuno party ya, kuno songothon ya, obo puila Tiprasa, ulo party, ei slogan no tini bwskango twiwi no, orni bo kuno party ni bagwi ya, kuno songothon ni bagwi ya, o dophano mwthangna rwna bagwi ha tongkhe se party khainai na ble, ha tongkhe se motha khainai na ble, o hano puila save khainai nango hinwi wansugwi no bwkha sojjo wngliya, tongwi maliya, ma nongkharkha. Ar oroni bo ang sobse kotor kuk credit rwnai Tiprasani chini bubagrano, baksa baksa bubagra rok tongo, boni dophani bagwi naiya, kintu chini bubagra mukut sara phano chini bubagra bo real bwkha bai bubagra abono proman khai rwkha. Tei chini bubagrani uklogo je lokho lokho borok tini oroni bo jono juar nongkharkha, abono expectation khai maliya. Oboni bisingtwi chini Tiprasani unity, tei o unity ni bisingtwi, o kalo flag ni bisingtwi Modi sorkar wansukna wngthung, kirina wngthung, oro jodi Citizenship Amendment Bill pass khaikha hwnkhe chini dopharok jan nangkhe jan, thwi nangkhe thwi, je kuno rwnani tiyar tongo. Already Madhab Bari o chini dopharok, chini dophani siklarok khaklabo guli yachagwi nakha. Khaklabo guli yachakmani no se overtake khai chwng bwskang agwi thangkha khe nini diesel, oroni bo diesel no riya khai nai. O jaga o chini diesel no off khai nai. tinini sobano, tinini bikhub misilno bondo khainani je chesta khaimani Biplab Deb, aboni against o chini borokrok teibo lokho lokho borok nongkhari rwui bini khangao Bangladeshini tek thepaui thapra rwi rwkmani hai khe tini borok nongkhari phunugwi rwkha. Amswkno hambai. Tabuk tai kisa swngnani muchungmani hinkhe chwng nugwi mankha o jagao BJP bai alliance wngwi new government form khaikha IPFT je Tiprasani bagwi manthai sannairokno. Obo hai movement rogo, obo hai choba rogo IPFT ni activities bahai nwng bobo hai khe phatar tongtwtwi nuhur, bobo hai sana muchungo? Actually, IPFT to ang nije bo IPFT khaika. 9 years IPFT ang khaika. Hinkhe actually party wngkha rajniti khe kaisa kamchwlwi hai se. Kamchwlwi de important kok no bwsak. Sob somoi no bwsak important kok. Bwsak no kholopnani bagwi se kamchwlwi. Kamchwlwi ni bagwi bwsak ya, bwsak ni bagwi se kamchwlwi. Tar mane no party wngkha dophano mwthangna bagwi se khaina nango. Party no mwthangnani bagwi dophano bisorjon rwimaya. O jagao ang IPFT ni ani takhukrokno, okra chakrano obono koinani muchungo. Party no wansok yawi tabuk, kamchwlwi no wansok yawi, puila bwsak no wansok di, dophano wansok. Haino hai kok sapinai nugwi mankha Chini Khorangni mangpili o haino hai Tiprajwk bukhuk song, Tiprajwk sikli rok Maharaja Pradyut Bikram Kishore no lamjak soknani bagwi yago khumtrang tongwi khum bochop twiwi bono lamjak soklaimani. Obo hai kheno Chini Khorangni mangpili o norok nugwi tongo o jagao, Dosrambari ni simi Khumulwng thangmani laharo o jagao khum twiwi jesa khe phano Maharaja no khum kanrwna nangnai eba Maharaja no khum sarnai hinwi borok bahai khe khatung laiwi Maharaja no nasing tonglaimani. Chini Khorangni mangpili o norok nukha. Chini Khorangni mangpili o norok nugwi mankha Maharaja Pradyut Bikram Kishore no lamjak soknani bagwi hasteni bwrwi sikli rok eba bukhukjwk song khum mala bai khe eba khum gura sarwi Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya no lamjak sokmani chwng mangpili nugwi mankha Chini Khorangni mangpili o. Obo hai kheno twrwk twrwk swkangwi tongo bini malkhung. Laharni yang uyang debra yagra Tiprasarok khatung khajani bisingtwi lamjak sokjakjak. Tamni bagwi hwnkha khe Tiprasano phiyogwi mannai, Tiprasarokno mwthangwi mannai, sudu matro tabuk Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur no hwnwi Tiprasarokni khugo khugo tabuk kok salaimani eba wansok laimani chwng nugwi mankha. Tamni bagwi hwnkhe o haono Tiprasarok thangwi tongnani bagwi bwswk joratwi sal kuthuk phai sokpaikha eba bwswk joratwi sal kosto phai sokpaikha, abo chini Tiprasarok mokol baithang nukjak eba mokol baithang bwskang jorabo nuknani thangwi tongmani. Tamni bagwi hinkhe hasteni ha kotorni BJP hapang Citizenship Bill pass khlaimani yagulo Tiprasarokni tongthai boro thang sogwinai. A wansukmungono hasteni joto Tiprasarok kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyawi tini Khumulwngni Dukmali hatio pal baksa khe ongkhor laimani chwng mangpili nugwi mankha, only on Chini Khorangni mangpili o. Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Cholinai, cholinai! Cholinai, cholinai! Kasunai, kasunai! Chini Khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankhana Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya ni swkang swkang hasteni Tiprasarok khatung khajani bisingtwi bwswk joratwi o jagao kuthum laikha dol bodol khe kami amchaini lukurok, kami amchaini Tiprasarok. Tamni bagwi hwnkha khe o haono thangwi tongnani bagwi Tiprasarok chobao ongkhorya khe, thansa khe, pal baksa khe, khorang tisaya khe, sal kuthuk sal phai tongo, abo chini mokol bwskango eba chini thinango chwng srai srai nugwi tongmani mangpili rok chwng nugwi mano. Obo hai kheno hasteni lukurok kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyawi tini Khumulwngni Dukmali hatio pal baksa khe thangwi tongnani bagwi eba chobao kwplai wngnani bagwi chwng nugwi mankha. O jorao Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twi dulmung bai tini kaisa kotor khadumani rally luajijakkha Khumulwng Dukmali hatio. Obo hai kheno Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Dosrambari amchaini simi lukurok bai baksa ulkuk bwskang hasteni Tiprasarok khatung khajani bisingtwi khe swkanglai tongmani nugwi mankha. Obo hai kheno uram uram lama gwnangwi hasteni Tiprasarok, hasteni Tiprajwkrok eba bukhuksong khummala eba khum bosop sarwi Maharajano hamjagwi lamjak suklaimani mangpilirokbo chini khorango norok nugwi mankhana. Obo hai kheno chwng twrwk twrwk swkanglai tongo. Tabuk thik Khumulwng Dukmali hati bwskang ganao phai sok paijak, aro model stand thwngnoklao thangwi kaisa khadumani lukuthum panda songchajaknai, kok narwknai, dalbidal mothani, dalbidal organization ni leaders rok, obo hai kheno kok narwknai hasteni bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Citizenship Bill no twiwi eba 8 tarik January Madhobari ni patimungo khorokdok khorokdok Tiprasarok sal kwthang kwthang police tei TSR ni yago guli kokjakmani a patimung hasteni laibumao eba ha kotorni laibumao salsa phano khwnaya kho, waisa phano nukya kho, phiyaba nuknani nangkha oroni Tiprasarok. A patimungno naslewi tini Khumulwngni Dukmali hatio luajijak kha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twijulmung bai kaisa kotor khadumani rally. Chwng nugwi mankha oro dalbidal mothani, dalbidal political parties ni somorthok rok eba supporters rok kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyawi nok huk yakarwi, nok hukni samung humung yakarwi thangwi tongnani bagwi chobabo ongkhorliya hwnkha khe tei mungsa lama kwrwi hwnwi uansugwi tini obo hai khe laharo ongkhorlaimani. Bwskangni jorao chwng obo hai kheno chini khorangni mangpilibo chwng norokno phunuknani chaitoknai ha kotor gwnangwi eba North East gwnangwi. O bill no rosai se naharnani nangnai, o bill no cancel se khlainani nangnai, a sanmungo dalbidal choba khlaijakmani mangpilirok norokno chwng phunuknai. Obo hai kheno chwng saltam romwi puila Patal Konnani twijulmung bai o Khumulwngo, Khumulwngo aboni time dilo IPFT ni twijulmung bai o jagao khadumani rally luajijakmani eba dalbidal leaders rokni khuktwi Tiprasarokni bagwi message yapharjakmani. Tini haino hai Tiprasani, Tripurani laibumao kaisa kotor swijaknani thangwi tongo, kaisa kwtal laibuma Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twijulmung bai. Obono hasteo puila kaisa movement kotor. Obono puila hasteo hasteni Tiprasarok kha kha nangwi Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikyano bwskango tonwi thwi nangkhe thwi rwnai, phiyaba Tiprasani manthaino segwi se nanai o slogan-no bwskango tonwi, o mul mantra-no bwskango tonwi chwng nugwi mankha Tiprasarok satungno satung hwnyawi o jorao rally-o him tonglaimani, phiyaba belai borok bangmani bagwi jwngjal nangkha o rally-o himnai bukhukjwksong eba chakra chakrajwksong, tamni bagwi hwnkha khe Dosrambari amchaini simi Khumulwng jora lahar kupulung bororok Tiprasarok tini ongkhorkha, himnani jaga kwrwikha, norok nugwi mankhana Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bo khud o rally-o himnani tongmani, phiyaba belai borok bangmani bagwi bo o jorao himwi manliya, bini yakungo kaisa jwngjal tongmani bagwi, phiyaba bo bwskango thangwi rally-o himnani kok tongo. Chini khorangni mangpilio chwng chaitoknai, ha mangpilirokbo norokno phunuknani, obo hai kheno phunuknani chaitoknai. Dalbidal amchaini Tiprasarok, kami amchaini Tiprasarok kwchak kuphur hwnlaiyawi tini o rally-o participate khaimani. Chwng obo hai kheno nugwi mankha miyani salo je IPFT ni khadumani rally-o khud Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya, NC Debbarma tei Sukla Debbarmani koimung bai o rally-o participate khaimani. Obo hai kheno bo rally-o bachawi kok kwchari kwlang thangkha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya ni rally-o bo. O rally kuno political party ni rally siya, o rally kuno rega samung manani boya, o rally abo bata manani boya, o rally o hao thangwi tongnani bagwi, o sanmungno sannani bagwino tini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twijulmung bai luajijakmani. Obo hai kheno bo koiwi narwkmani NC Debbarma khud, Sukla Debbarma khud, arai IPFT ni joto neta rok oro manjakna wngthung hwnwi. Phiyaba chini khorangni mangpilio chwng nailainai IPFT ni khorok bwswk haste beremni leaders rok tini oro phai manjak phaino. Tai obo hai kheno Maharaja, je Maharaja Tiprasani thangwi tongnani bagwi tabuk choba khlai tongo. Bini koimungno nanda narakno narakya IPFT ni leaders rok abo chwng hasteni Tiprasarok, chini khorang simi ya hasteni joto Tiprasarok a mangpilino nasingwi tongo. Tini o joto political party ni leaders rok tini oro phai sok paimani hai IPFT ni leaders rok bo phai sok paithung, abo hai khe miyani salo Maharaja Pradyut Bikram Kishore kwchari kwlangmani. Chwng obo hai khe tabuk twrwk twrwk swkanglai tongo, Madhobari amchaini simi phai sok paikha Yakhili Academy rwngnok bwskango twrwk twrwk swkanglai tongo Khumulwng Dukmali hati phasing. Chwng obo hai kheno phunuknani chaitokha norokno Madhobari amchaini simi oro je himlaimani lukurok bai baksa, satung kwbrapno kwbrap himyawi chwngbo norok bai baksa norokno mangpili phunuknani bagwi chwng phunuknani chaitogwi tongo. Norok nugwi mankhana yang uyang o kamini lukurok khatung khajani bisingtwi khe Maharaja Pradyut Kishoreno nainani bagwi eba lamjak soknani bagwi nasingwi ni bobai baksa sak sakni camera o, sak sakni selfie o kaisa swk mangpili mukumu narak da manno hwnwi jotono chaitok laijak, yago yago mobile phone tilaiwi eba camera tilaiwi nugwi mankha bwskang ulkuk laharni yaksi yagra Tiprasarok kha kha nangwi o tinini o chobao, tinini o rally o ongkhor laimani naharmung kaisano je Citizenship Amendment Bill, o bill pass wngkha hwnkhe o hani Tiprasarokno, o bill pass wngkha hwnkhe o hani bwsarokno borok thangwi borok kharwi thangsinai, abo belai khe kaisa swngmung kotor. Aboni bagwi o hani bwsarok tini o haono thangwi tongnani bagwi aswk tong kesep ta wngthwng, o haono aji chanani bagwi aswk tong kesep jora ta phaisithwng, abo hai naharmungono tini 8 tarik NESO ni je saklaimung bai o jagao Madhobari amchaio eba notice gwnangwi bondo bon saklaijakmani. Phiyaba chwng mangpili tamo nukha, Kashmir ni phatar haste ni phainai eba Kashmir twi border twi je Pakistan, Bangladesh, Afghanistan ni phainai rokno phano se illegal chaya lama twi phainai rokno phano se Indian Army rok borokno shoot khainani eba fire khainani order kwrwi. Phiyaba Bharat ha kotoro tongwi no tini Bharat ha kotorni bwsarok sal kwthang kwlang police ni yago guli kokjakmani khorokdok khorokdok sikla rok norok nugwi mankha. Phiyaba tabuk bo mungsa phano kok saya Tiprasa cabinet minister rok, chini Tiprasani manthai sanai rok nugwi mankha bwswk uanama singsa. Chwng alaida hasteni alaida North East ni cabinet minister wngthwng, wngwi mano bo MLA se wngwi mano dal bidal mothani BJP bai kwrwngjak, phiyaba borok achukthai yakarwi bodol yakarwi phaimani rokbo nugwi mankha. Obo hai kheno miyani salo chwng nugwi mankha BJP yakarwi phaikha khud Rajeshwar Debbarma, Romoni Debbarma tei Paritosh Debbarma. Obo hai khe bwskangni jorao chini thani teibo koktwma tongo. BJP bai kwrwngjak je MLA rok ba BJP ni MLA Tiprasa rok bwskangni jorao MLA post yakarwi o chobao yapri baksa wngnani bwkhak uansugwi tongo. Phiyaba o jora kaham salbrum tonglak Tiprasa thangwi tongnani bagwi tabuk jora phai sokpaikha thansa yapri baksa khe chobao ongkhornani nugwi mankha o jorao, Yakli Academy school rai tongo. Chini khorangni mangpili o norok nugwi mankhana ulkuk bwskang mangpili. Obono norokno yasi suri phunugo. Thansa wng rwkha Tiprasarok. Thansa wng rwkha tabuk chini phan. Thansa wng rwkha tabuk Tiprasarokni uansukmung. O uansukmung abo twio ta kochok thwng. Tini no kolom twi thaisa tai thopsa hao ta kwlai thwng. Abo hai sanmung, abo hai khatungmani bisingtwino tini dal bidal mothani, dal bidal adongrok eba dal bidal organization ni leaders rok pal baksa, kha baksa, yapri baksa khe tini o swmai kwtal chobao yapri selaimani chwng nugwi mankha. Obo hai kheno hasteni bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur twrwk twrwk swkangwi tongo bini malkhungo, norokno phunuknani chaitoknai chini khorangni mangpili o. Norokno phunuknani chaitoknai chini khorangni mangpili o twrwk twrwk Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni malkhung swkangwi tongo. Obo hai kheno tabuk o jorao Yakli Academy lai tongo je khadumani rally, o rally Tiprasani laibuma o kaisa kwtal laibuma swijaknani bwkhak thangwi tongo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe o hawano Tiprasarok thangwi tongnani bagwi o choba kotor tinini o rally. O rally ni bisingtwino Tripura ni laibuma o kaisa itihas kwtal swijaknani thangwi tongo. Chwng nugwi mankha hasteni Tiprasarok, hakchal ganani Tiprajwk, Tiprajwkrok, okra chakrarok samung humung khibiwi kha kha nangwi tini Maharaja Pradyut Bikram Kishore ni ringmao khorang baksa khe khorang yachaknani bagwi phai sokpaimani. Chwng obo hai kheno nugwi mankha hasteni bubagra lukurokno tata rwui, lukurokno bai bai saui twrwk twrwk swkangwi tongo. Belai khe kaisa khatungmani mangpili, khatungmani jora hwnwi mano. Tamni bagwi hwnkha khe hasteni Tiprasarok o salno sal gwdwkma romwi eba salnwi saltam romwi nasingwi tongjak. Tesa khe bono Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya ni ringmao puila jati ulo party o slogan no bwskango tonwi Tiprasarok thansa khe tini o rally o yapri baksa kha baksa khe rally khlainani bagwi eba o choba o participate khlainani bagwi. Puila jati ulo party o slogan no eba o sanmungo bwskango tonwi chwng nugwi mankha tini hasteni bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twidulmung bai kaisa uanakukmani uanamasingcha mangpili chini khorangni mangpili norok nugwi mankha twrwk twrwk swkangwi thangwi tongo tabuk Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bini malkhung. Obo hai kheno swkangwi tongo tabuk hasteni lukurok, bo bai baksa himnairok, bono lamjak sogwi naharnai siklarok. Chwng obo hai kheno nugwi mannai, tei kisani bisingono o laharo joto Tiprasarok bai baksa, joto lukurok bai baksa rally o yakung rwnai Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur. Chwng obo hai kheno nugwi mankha, amchaini Tiprajwk sikla siklirok, amchaini Tiprajwk sikla siklirok haino hai khum sarwi Maharaja Pradyut Bikram Kishore no lamjak sogwi naharmani mangpili. Chwng nugwi mankha twrwk twrwk Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya ni malkhung swkangwi thangwi tongmani. Obo hai kheno tei kisa thangmani yagulono bo joto lukurok bai baksa rally o himnani kok tongo, chwng nugwi mannai a mangpili bo. Obo hai kheno twrwk twrwk swkangjak bini malkhung, tabuk o jorao norok choyawi nai tongdi chini khorang. Phai sokphaikha Maharaja tabuk o jorao Dukmali hatio, Dukmali hatio phai sokphaikha Maharajani malkhung. Dukmali hatini simino tabuk o jorao rally o himnai Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur. Chwng nugwi mannai lukurok bai baksa o jorao rally o himmani mangpili. O jorani simino, o jagani simino himnani kok tongo Maharaja Pradyut Kishore Bikram Manikya Bahadur Debbarma, chwng nugwi mannai o jorao. Chwng obo hai kheno tabuk kwtal kaisa koktwma thasingo chwng je sawi tongmani Maharaja Dukmali hatini simi lukurok bai baksa rally khlainai hwnwi, phiyaba bini kisa jwngjal tongmani bagwi yathego, bini yakungo kisa problem tongmani bagwi bo jorao directly je lukuthum panda khlaimani jagano bo thangsinai bini malkhung. Obo hai kheno lukurok ulkuk bwskang yaksi yagra Maharaja Pradyut Bikramno lamjak sogwi chwng khatung khajani bisingtwi khe lamjak sokmani mangpili chwng nugwi mankha. Obo hai kheno twrwk twrwk Maharajani malkhung swkangwi tongo. Model stand thwngnokhla phasing norok nugwi tongo chini khorangni mangpili o. Horoni mangpili Khumulwng Dukmali hatini simi norok choyawi nai tongdi chini khorang.